Pesannya Kanjeng Nabi ku sampeyan aku kapundhut jare Nabi sok aku nak mati, nak ana wong golek ilmu fahayyuhum, mongko hormati. Lalu ketika Abu Dzar semua ini hadis sahih, semua sahabat nak ana tabiin golek ilmu marhaban biwasiyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Diambungi bathuke. Perkara iki wasiate Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi badhe wafat sempat ngendikan sampeyan ana wong golek ilmu mergo ora menangi aku. Takoke mbek kowe. Nak takok ning kowe fahayyuhum, mongko mbok mati. Hayu sing kata tahiyah. Mencara ruhin kok sahabat Abu Bakar menang itu bunyi batu marhaban biwasiati Rasulullah. Nah, kula ora wong Arab kene ngomong batu ruhin innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ora wong Arab diabungi. Lha batu kula sering diabung ulama-ulama Mekah, bareng ngerti kula alim sering diabungi. Tapi nak wong Jawa kan gak usum. Mulanya ono salaman abung-abungan cari salaman apa? Arab deh. Biasanya bedak kaji. Wong kaji wong enggak. Nak kaji salaman biasa nek berkaji salaman apa? Arab. Kalau berkaji ono tamu cek salaman Arab bingung. Soalnya kalau suwun gitu, terus pentingnya ngaji ngoten niku malayudroku kullu, iku layudroku kullu. Wonten sing kaya al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Lalu wong nak ra iso hafal Quran kudu hafal juz 30. Nak ra iso ya kulhu pokoke ana sing hafal. Lha mergo kok terus ora hafal 30 juz terus ora hafal. Ya, pokoke basa-basa disalahno syariat. Nah, saya itu sering fatwa teng desa kula, wong nak Idul Adha itu minimal nyembelih pitik ta bebek. Nak ora ya pokoke sing penting aja tikus. Nggih, kula 2005, kula bohong 2005 teng Narukan. Bapak wafat itu 2005. Kula Idul Adha pertama nyembelih wedhus wedok, kedua aja wedok mergo murah. Nggih pikir, tapi kula terkenal ngalim dadi ora ono suami protes. Lho Gus korban kok wedok, jare sapa korban mayoran namanya. Karena pikiran saya sederhana. Tomak itu dosa, hasud itu dosa niku kok. Misalnya ngaten contoh gampang, saya itu punya anak dua. Misalnya umumnya santri ini kan ada anak loro tato, caci cilik udah tomak. Nak nganti kue ra nyembelih popo blas. Terus panitia masjid rambagei kue ngumpat-ngumpat, lali wong hasud. Tomak ya keliru. Tapi nak anak mbok tukono ayam atau bebek kan ndak tomak. Selesai kan? Bojo ora perlu bedundel nyalahno panitia masjid sing rambagei napa daging. Itu satu. Terus aku saat mbek hukume Islam wis ngaramno poso jebule tetep tempe kan saake. Tanggal 10, 11, 12 sak haram poso. Mergo Nabi dawuh yaumu uklin wa syurbin itu hari makan. Jebule ya, orang tuh daging kok masjid mau tempe. Nah mangane tempe ora musibah nyalah-nyalahno panitia masjid. Wis ngono salah kok bapake medhit. Coba kalau aku edama layu droku kulo. Wis nak wedhus poel 2 juta kelarangan ra kuat. Wis tuku daging 100.000. Untuk ke masjid paling 1 kilo. Di 100.000 untuk daging 1 kilo. Keluarga seneng, gak ada hasud, gak ada tomak, gak ada menfonis orang lain. Pengiran seneng. Mereka kadang ngaram mau poso, ada makan. Alhamdulillah semuanya gak mikir kuat. Wah bener Gus Bro, jadi itu gak tikus, ya sebuah tikus. Wah sananya. Jadi ulama itu harus punya hitung-hitungan, cukup malah idroku kulu, terus idroku kulu. Ini kok iku kok ikan mbab Syafi'i malah idroku kulu, la idroku kulu. Jangan sampai kalau gak ada sama sekali terus total. Saanane. Lane sengaja iki mulai jeng ben Idul Adha. Pokoke pitik cek bebek, pokoke tikus mon pesen kula niku. Ojo terus ora tikus tapi iki curut Gus. Ya maksudnya sementing halal lah soalnya apa kono sementing nopo? Halal. Lha iku sing dilupakan tengene mazhab Syafi'i. Orang ngira yang ada di takrib itu panduan ideal. Nggih panduan apa? Ideal. Di luar itu ana kaidah malai droku kullu, la yutroku kullu. Jadi contoh paling gampang tengene asbab ngene mau. Ana wong makhalul fardhi copok, misalnya tangan tercopok sampai sini. Ora iso kowe ngomong saiki sing wajib ilang ya ora usah basuh. Tangan ora ono ngene iku malai droku kullu, la yutroku napa? Jadi cara kula nggih nek ana daerah-daerah terpencil nek sing kepen Jumatan nggih mawon Jumatan. Sementara intikal napa mazhab. Nah nek ini misale sungkan Imam Syafi'i ditulis, maaf ya mazhab Syafi'i ini sementara. Ayo ditulis mawon, maaf ini sementara. Paham nggih? Sementara mohon maaf karena masyarakat enggak mau zuhur saat hari Jumat.
Banyak ragilem tenan lho, nah masyarakat gua ini nate polling, nate penelitian jen ragilem tenan. Kula tanya masyarakat situ yang di Purwodadi, tak kok mboten dhuwur mawon. Jenengan malah aneh, Jumat-Jumat kok dhuwur jadi. Wah, aku dianggap sing aneh awate nopo. Wah. Jadi sing ngoten mawon soalnya dianggap sah karena mazhab Hambali, mazhab Malik itu sholat Jumat itu 6 ya boleh. Pokoknya mayu qalu lahu jam'un. Makanya ada yang bilang 6, ada yang bilang 10. Artinya gini loh. Nak sholat jamaah kan 2 cukup. Tapi masalah Jumat dari kata jam'un, pokoknya ada kelompok. Lah kira-kira 6 walu darah ini kelompok. Itu cara berpikir mazhab Sinten Ahmad bin Hanbal. Lagi pula hadis tentang 40 itu dah ada, itu hanya perkiraan Imam Syafi'i yang mesti darah di kelompok itu 40. Tapi masalahnya kan sama-sama tidak ada kepastian hukum. Sehingga ulama banyak yang bilang 6 juga boleh, 10 ya boleh. Pokoknya ada loro kurang jam'un. Paham ya, malah bilang ini Jum'ah kan mau dikait ta'atanis sebagai lafad mufradnya jam'un. Itu cara berpikir Imam Syafi'i, napa mazhab lain. Terus kalau suwun kita terus lewat ngaji niki, orang itu punya kenangan nak pancen tahu ning donya kowe disawang Allah, tahu meyakini Allah ya Hanan ya Manan, niku sok ben mlebu neraka gak pantes. Ya soal kowe tahu dosa wae ono 1000 tahun kan. Lha kan direspon Allah sak usah pinten? Ya 1000 tahun Allah, bedikane selawase. Lu bedikane selawase. Lumayan bar 1000 tahun napa? Lolos. Lha nak loro iso lolos, nak 1999. Mosok 1999 ora ono sing mlebu ta. Ya masalah orderan. Nah iso mari ramanti ana sing ngundang, ana sing ngekeki mangan, ana sing nyangoni. Lha iku sing mari ramanti. Wiridan waktu usaha saniki tren-trenan. Api-apian pujian, api-apian servis. Niku ramanti niku ya setema apik di Bang Rawiridan ngono ae. Niki jelas ya riwayat hadise ngendikane pangeran ini asma'uhu fi dari dunia yaqulu ya Hanan ya Manan. Jadi aku pernah dengar dia pas di dunia pernah wiridan ya Hanan ya Manan. Semoga kula suwun lewat ngaji niki dadi aja main-main mbek ngiling-ngiling sifatnya Allah. Kados kula sakniki aja tambah tuwa, tambah ngertos. Niku sifatnya Allah paling seneng ku az-zahir, sing jelas. Ini macam-macam. Nak Abdul Qadir kan tis'atu alfat, al-mukhid, ar-robus, syahid. Pokoknya tis'atu apa? Alfat. Ya macam-macam. Semua ulama itu punya masrab sendiri-sendiri, punya rasa sendiri-sendiri. Nah, kula hingga detik ini az-zahir. Di kula berapa turu ngoten ya zahir. Zat yang begitu jelas keberadaannya. Karena yang lain itu tidak jelas. Bumi ya tidak jelas. Bumi itu wujud tenan taurah ya ora. Bahkan kalau napas usul itu sampai ini wujud tenan taurah ya ora. Mergo sing wis zahir menapa? Allah. Mulane Rabi'ah Adawi aku mangkel tenan mbek jenenge Mungkar Nakir. Kulo tersinggung tenan. Tegene kitab-kitab dunia wali Rabi'ah Adawi pas mati ditakoki Mungkar Nakir marbuka. Nangis den. Ya Rabbi ini hambamu aneh betul. Masa di dunia masih ada yang tanya siapa Tuhanmu? Bukankah engkau zat yang paling jelas? Tapi ini dua kaulan jenenge naif terserangket marbuka. Malaikat Mungkar Nakir bingung wae piye ya. Jadi dianggap satu kesalahan, satu keanehan. Allah itu az-zahir begitu jelas. Menangis dari Allah kok tesewon dan kaulannya jenengan sing tak kok pangeranku sing. Menangis dan. Akhirnya bukan aja balik pengirannya menguruh kok buat apa lagi. Payah Mungkar Nakir payah. Jadi di dunia wali itu sing gugat Mungkar Nakir gak ada. Nah sing masyhur nggih nateng aku nggih Imam Sibawi bareng takoki marab bukan niku makne niku makrifat tak istifham. Mungkar Nakir atau kaji Alfiyah. Takoki marab bukan. Mungkin riyen makne mausul napa mutada. Nama istifham jarwa. Mungkar Nakir pusing. Walhasil akhirnya gak ditakoki karena Mungkar Nakir gak siap jawab nahwu tadi itu. Akhirnya matur pangeran ya Allah niki sebuti. Terus Imam Sibawi ditakoki pangeran, nak cara kowe iso makrifat iku piro? Sing paling makrifat apa? Allahu a'raful ma'rif. Kabeh sak donya iku sepakat. Imam Sibawi mlebu swarga mergo nate fatwa Allahu a'raful ma'rif. Lafaz Allahu ma'rifate iso makrifat. Artinya lafaz yang paling mudah dikenali. Artinya sangat bodoh orang kalau tidak kenal Allah karena Allah itu a'raful ma'rif.
Baru kayak darahnya Allah Araful Ma'arif ini min ahli jannah. Nah, mengenai kula ini nyifati Allah paling senang az-zahir, zat yang begitu jelas. Nah, kalau betul sebut di zaman saya ada, saya itu tidak siapa-siapa, tahu-tahu ada. Ada saya, ada kehendak saya. Nanti mati saya, ada kehendak saya. Setelah saya jadi tanah, ya ada kehendak saya. Nanti bangun lagi, ya ada kehendak saya. Artinya yang paling nyata dalam diri saya adalah peran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya saya nyifati Allah itu paling gampang az-zahir. Dan saya nanti akan mengikuti Rabi Adawiyah saat ditanya marbuka. Itu sudah tak ancam, jadi nanti akan tanya. Termasuk dalam rencana saya. Oh, nangis Rabi Adawiyah. Tersiksa dia. Kok wonten Gusti kawula jenengan sing tak jenengan sinten? Bukankah badhe jenengan paling jelas niki dua kawula jenengan kuwi ana cek takok sinten pengira. Nangis deh. Bukan aku mau piye. Wah. Mane seneng ngedhewekan akhir tenang mawon. Sama bisa pakai konsepnya Rabi'ah napa? Adawiyah. Bisa pakai konsepnya Imam napa? Sibawe. Luwih ruwet nah Imam Sibawe karena roh aku bareng begitu. Ada ngapalaman istifham mbek Imam Mausul Madinah. Kalau Imam Malik dak itu masyhur. Imam Malik itu punya murid setia, terus dia mati. Ya mati betul. Itu wamin kalau mati Imam Malik itu. Keramatnya Imam Malik itu ada seorang wali mimpi muridnya yang mati itu ditanya karena kirmar rebuka. Terus Imam Malik datang, misluhu yus'al. Iki zaman yang dunia aku bakasane wis halal haram masalah furu ya kok mbok takoki marbuka. Maksudnya ini dunia bakasane halal haram hukum-hukum detail roh malah trimo mbok takoki marbuka. Akhirnya ditinggal Mbak Mukarnakir. Sekamane cara kasarane bangun Islam mu'alaf tapi petakoi. Jadi itu mungkin orang boleh tidak percaya keramatnya wali, tapi dalam dunia Tuhan itu mungkin karena sifat rahmane Allah itu mungkin sekali memposisikan manusia itu begitu terhormat. Mergo ana sejarah riyen Adam niku malaikat natekan sujud teng Nabi Adam. Jadi manusia keren tenan, manusia satu makhluk sing malaikatnya tahu dikengken sujud. Dan saya kita dini iki mergo dewa-dewa ana makhluk. Presiden penting, menteri penting. Rukune KPK Polri penting. Sementing rukun mbek pangeran goblok. Kowe gumun ana kiai resah gimana Gus KPK sama Polri kok ngene. Awakmu wis rukun mbek pangeran ta ora? Hubungan mbek langit itu sinergis ta ora? Lah apa mikir dunya. Oh kiai lagi kok mikir dunya. Biasa, enggak ada apa-apa. Semua sementing mikir hubungannya mbek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lha soal kok wis para pangeran sih ana khitab kon melok dadani tapi kan dari atas ke bawah. Misalnya wis usul pangeran terus pangeran ditugasno. Ya wis aku titip kalau aku ning bumi ya melok-melok dandani. Tapi kan niate dadani ora resah ora gelisah sok dadi analisis. Ora tauhid goblok-goblok. Ora apa-apa. Iki parekse mbek pangeran, hubungan mbek pangeran piye? Kowe ora usah resah. Rukun ngaji ku ngrungokno ora turu. Ora usah resah ngono. Kowe eling iki kawulane Allah, kowe dititipi ning rumah. Lah kok terus Allah ngatur perintah sing apik mbek kawulaku, terutama sing gelem ngaji. Pesane Kanjeng Nabi ku sok mben aku kapundhut jare Nabi sok aku nak mati, nak ana wong golek ilmu fahayyuhum, mongko hormati. Lalu ketika Abu Dzar semua ini hadis sahih, semua sahabat nak ana tabiin golek ilmu, marhaban biwasiyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bedian bumi baduke. Perkara ini iki wasiate Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi badhe wafat sempat ngendikan sumbene ana wong golek ilmu mergo ora menangi aku. Takoke mbek kowe. Nak takok ning kowe fahayyuhu mongko mbok hormati. Hayyu sing kata tahiyah. Mencara ruhen kok sahabat Abu Bakar menangi ke bumi baduke. Marhaban biwasiati Rasulullah. Nah, kula ora wong Arab kene Abu Bakar ruhen innalillahi wa inna ilaihi. Orang Arab diabungi. Lepas itu gue sering diabung ke ulama-ulama Mekah. Bareng ngerti kula alim sering diabungi. Tapi nak wong Jawa kan gak usum. Makanya ono salaman abung-abungan cari salaman apa? Arab deh. Biasanya bedak kaji ya. Wong kaji wong enggak. Nak kaji salaman biasa nek berkaji salaman apa? Arab. Kalau berkaji ono tamu cek salaman Arab bingung. Paham gitu. Terus
Kowe ora usah resah pertentangan Polri mbek KPK ora usah resah. Iku kabeh kersane wis biasa mawon. Pikir dhewe musolaha mbek pangeran. Hubungan mbek pangeran piye wis damai ta urung? Isih tukaran ta ora? Langit mbek bumi wis damai ta ora? Tawarai nggih carane seneng pangeran lewat ilmu sing bener nggih, sing mesti diridani Allah. Ngeten nggih. Misalnya ini jembatan. Iki ana tenan. Ben sampean tahu satu dua kata sing dadene para pangeran. Misalnya Syabul Qadir masyhur milih kata al-muhit napa? Al-muhit dat sing meliputi. Ini misalnya jembatan. Ini ana tenan ben sampean tobat. Ini jembatan. Jembatan ini ditata sekian saka, sekian tiang panjang. Di sini ada malaikat banyak atau donatur atau siapa saja. Terus di sini ada mobil mewah, nggak ada kerusakan sama sekali. Supirnya ahli. Ketika lewat melintas, itu katanya supir atau kata analis atau kata siapa saja sing goblok. Mobil ini selamat karena supirnya pinter, kendaraannya bagus. Tapi itu menyinggung perasaannya Allah, menyinggung perasaan para malaikat. Karena kata kunci daripada hukum hakikat adalah kata malaikat yang jaga jembatan ini. Mbak mobilnya apik, supirnya apik, ini nak tak putus. Selesai. Jadi cara malaikat ruh ini iso ngeloni bojone nikmat, iso mangan bakpia nikmat, iso mangan tongseng nikmat. Itu kuncine sitok, mergo gak gempa. Lha iku klirone kita kesuwen darani pakanan enak mergo bojo gelem, pakanan enak. Padahal cara malaikat mergo gak gempa. Kuwi iso ngeloni bojo mas gempa. Kuwi iso mangan sate enak pas gempa. Nah di sini ini pentingnya ngaji surat Tabarak. Allah ngelingno. Allah sing gawe ja'ala lakumul arda dhalulan famsu fi mana kibiya. Bumi digawe stabil. Nak bumi digawe stabil lagi famsu fi mana kibiya. Wong iso mlaku, ana mobil, ana bis, ana macam-macam. Wa kullu rezeki wong iso mangan. Dadi nak ngono kuncine wong iso mangan cara malaikat pengatur stabilitas bumi kuncine ora ana gempa. Dan malaikat itu ratusan tahun. Ora dihitung termasuk sing nopang nek mate omangan. Mulai tersinggung nih. Kan sing maksud. Lah ulama ora koyo kowe. Dadi nek ana ulama kelon utawa mangan pikirane di antara unsur nikmat karena malaikat juga goyang bumi. Kan yo maksud. Malah Allah nate ngudat-ngudat nikmate disebut manan. Manan ngudat-ngudat dan wong sadar inna wa yumsikus samawati wal arda antazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. Semua kenikmatan di langit dan bumi itu bergantung langit bumi stabil. Saiki misalnya presidennya adil, KPK-nya apik, Polri-nya apik, bumi-nya goncang. Ayo, wong iso tenang to ora? Ana hujan apa jenenge sing asteroid misalnya. Gak iso. Lha wong alim yang paling roh, hukume Allah niku paling roh. Mana pe mangan iki bismillahirrahmanirrahim. Mangan ora pati tenanan runtusen. Kalau sering diprotes bojo kula, wis masak enak juga aku mangan. Ya kula kadang yang nerangno, gak iso tak terang sesuk terang. Kowe ora rasane dadi wong alim, wong alim cepadak ora ngomong mangan enak terus warap bergleket iku wong bodoh. Lha tapi aku ero kan bodoh iku. Ben baru nek emak uripe ben tau. Mulane surat Tabarak nerangno, awal wong iso mlaku, awal wong iso. Nah, wong saiki kan gak, wong iso mlaku mergo gak lumpuh, wong iso mlaku mergo gak pincang, mergo gak stroke. Pertama wong iso mlaku meskipun ra pincang dimulai ja'ala lakumul ardo dhalulan. Dhalul gampang diliwati. Lagi famsu fi manakibiya. Wong iso mlaku. Lah iso mlaku donya stabil wa kullu berizki. Tapi gak tau mikir ngono. Lha iku enake dadi wong ra ngalim. Tapi kan gak parek-parek pangeran. Perkara unsur terpenting cara pangeran, cara kowe ora penting. Soale ngerti dhuwit ya ayam. Wong iso mangan enak. Tapi jare malaikat bumi, ayam bergantung aku goyang ta ora. Aku ora tau mbok elok. Elok. Lho kowe riyen dijanggal be bapak sering mate khai, kula gede ijazah kan mate khai malaikat karubiyin. Bapak napa sederenge subuh mate khai malaikat mulai karubiyin Jibril Mikail sering riyen dijanggal, tapi contohnya mboten janggal. Mboten janggal memang malaikat ini ikut pegang unsur. Mulane Allah ngitung nikmat inna wa yumsikus samawati wal arda antazula wa in zalata in amsakahuma min ahadin. Mulane jare ulama-ulama saiki kuncine kowe iso kelon nikmat iku selain bojo mayu gelem, perkarane ora ono napa? Gempa kan? Kowe iso kelon pas gempa. Berarti kira kelon kan ngono terus malaikat ampun gempa. Enggak apa-apa, sementing ngakoni jasane.
Mulane wong sing maca surat Tabarok aku dijamin selamat kok azab. Perkara ini gak mungkin wong di perasaan koyo ngono disiksa pangeran. Lan terus ana ayat amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka napa rizqa. Amsaka rizqa iku gampang jawab pangeran ngekang rezeki. Wong iso setruk, iso ana gempa, iso ana hujan meteor, habis dunia ini. Tapi wong saiki bergantung mak presiden baik, menteri baik, KPK baik, dunia sejahtera. Jare malaikat bagian langit bumi, jare sapa? Langit tak cekli bir ceblok ratusan tahun malah rata mbok sebut. Lah makanya ini malaikat ini menjadi pendendam, supaya siap meremuk kamu. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, bumi nak di ana wong mati, wong fasik mati, bumi suweneng. Aku suwi arep pengrengkuh jasadem. Mergo kowe bedigasan ning dhuwurku. Saiki wis kecekel. Wis dendam. Ane saiki untuk menghentikan dendam itu mulai ngaji niki sadar nikmat yang kita ada sekarang bergantung sekian sistem termasuk melibatno para malaikat sing jaga langit lan jaga napa. Mulane wong alim riyen kenapa matehai malaikat wong malah nyoal malaikat Fatihai goblok wong alim nyerepon terangno wae. Lah sing matehai ya ora alim gak iso nerangno lah iki wis padha wae lha wis ora roh wis sekena padha dine ora roh. Paham gitu, terus kalau suwun lewat ngaji niki. Lah itu makanya Syekh Abdul Qadir milih al-muhit bahwa Allah itu meliputi di semua sisi kehidupan kita. Sampai beliau ngendikan demi Tuhan saya tidak pernah makan illa kilali bihaqi alaika kul dan saya tidak pernah minum illa kilali bihaqi alaika isyrab. Maksudnya begitu, bahkan saya untuk makan saja nunggu izin Allah, untuk minum saja nunggu izin, karena kita makan tidak butuh mulut dan makanan enak, butuh sekian kestabilan yang diatur sekian sistem. Langsung kita butuh al-muhit, butuh Allah nama al-muhit, yang meliputi semua kehidupan kita, semua sistem yang kita alami. Anak sekali mau tenan wali, jadi wali itu yura enak. Perkara ini mau pemangan meriang, runtusan, panik, be Allah panik. Pena yura wali, tapi sebenarnya, tapi wali ini rumit ini kan ya, sebenarnya swarga. Soalnya pengumuman kedua yang senior untuk mangkal loh, tapi hukumnya pangeran. Para wali masuk surga. Terakhir para penggemar amale rapote memodel penggemar. Jadi ulama itu hafal Quran, hafal hadis. Pengumuman kedua jebule dan para penggemarnya juga dia. Kalau ada modal ngatur lah. Iku rahmate pangeran. Mulane penggemar ku enak-enak wong, enak-enak wong. Ora perlu dene melok ngalim melok tahajud kok. Kok repot to? Repot. Jane saya tak pikir wong alim-alim ya ora siap pengumuman, tapi iku aturane pangeran wis gelem ra gelem. Lha kene kan masyhur tengene hadis-hadis. Sampeyan kalau enggak percaya lihat di Fadhailut Ta'lim. Itu nanti para aulia, ayyuhal aulia udkhulul jannah masuk. Ayyuhal ubad udkhulul jannah masuk, ayyuhal mujahidun udkhulul jannah masuk. Ketika ulama mau masuk, ada Allah di stop. Pifu, kamu berhenti. Fa innakum inti bimanzilati malaikati. Isfa'u, yusfa'lakum. Jadi yang diberhentikan di pintu surga itu hanya ulama. Orang mujahidun langsung surga, orang ubad surga, orang-orang ahli baik surga. Tapi ulama dihentikan sama Tuhan. Alasannya kifu, kamu harus berhenti. Fa innakum inti bimanzilati malaikati isfa'u yusfa'lakum. Kamu itu seperti malaikat saya, kamu beri syafaat sama orang-orang mencintai kamu. Kamu akan diberi hak apa? Syafaat. Aku sering ngaji temen dia. Masalahnya ulama nak kuatir reso balik itu tetap milih kopi. Lalu kali kulo kenyafati kan. Waduh gue ini orang-orang dalamnya bener. Kita secara fashion aku milih mobil kan. Daripada itu balik. Oh malah repot toh. Betul pasti mau mau tuh. Tapi itu nyata tuh. Saapi-api ahli ibadah itu tetap salah kata. Tapi saat keliru-keliru ulama itu bener kata. Niku kan ada satu hadis nih kitab-kitab nih. Ketika ulama tidak bisa mengamalkan ilmunya itu nanti kan disiksa pangeran sampai tandaliku aktabu. Ususnya brodol-brodol terus muter neraka. Bareng muter neraka jadi tontonan.
Kena apa jenengan kok ngalami ini? Terus ulama tadi bilang saya memerintahkan ma'ruf tapi tidak bisa melakukan. Saya mencegah kemungkaran tapi tidak bisa meninggalkan. Akhirnya jadi nyanyiannya ahlun nar. Ketika dinyanyi ahlun nar Allah tersinggung. Akhirnya Allah datang ke neraka itu. Inni lam adho ilmi. Saya tidak pernah meletakkan ilmu saya supaya menghinakan kamu. Saya meletakkan ilmu di dada Anda karena saya ingin menghormati kamu. Udkhulul jannah, kamu sekarang masuk surga. Jadi dia hanya diazab karena kesalahannya dia, tidak kurang islami perilakunya. Tapi dia bawa ilmunya Allah, makanya tidak pantas di neraka. Saking karomah ulama sampai begitu. Makanya menurut ulama itu jujur. Buat raiso ngelakonilah hukum tidak boleh rubah. Lalu kalau pede mau raiso ngelakoni, kalau jarang sholat witir tahajud. Tapi tetap darah nih witir itu sunat, tahajud itu sunat. Nah, orang protes Gus dengan dia atau tahajud. Tapi semari carane tahajud itu aku, sing nulis donga tahajud itu aku. Tetap sahamku ada. Lalu kuarin kata, kancane Ibnu Hajar Al-Asqalani ora tau tahajud ora tau witir. Anggere ana kaapiane Nabi papat ngakoni telu, nak telu ngakoni loro, ditakoki. Kenapa ora tau sempurna? Mari kaya Nabi, ngene cukup ya. Banyak ulama begitu. Jadi jangan, karena ulama tadi asal nggak merubah hukum ya. Paling repot sekarang banyak ulama merubah hukum. Itu ngeri. Misalnya seperti gini ya, ngaji itu ya kesunatan ngaji ya begini ini. Iri dua buku misro dulu kalau Nabi ngaji ya khalakoh ngaji aja. Kalau MC, rano pidato, rano sambutan yang ngaji saja. Tapi sekarang ada sekedul gitu kita nentang nggak bisa. Kau gede ora kena, aku siar. Kau setuju ora kena, mau apa ngaji repotnya. Panitia dukung pun nyangoni piro, pantese piro. Jadi repot. Kadang ulama di sini buat untuk ngaji, untuk ngamuk bar wes. Ngaji. Murid lamarin kerong ngaji, wadah sing ngamuk. Wong ulama ngaji tek Abu Dzar yang terkenal ngamuan, sahabat terkenal ngamuan anak ngaji Abu Dzar. Itu hampir ngaji mesti bubar. Wah, tinggal ngaji mesti bubar. Muar karane pertama ngamuk deh. Mulane dekne sampai darani anggere ngaji kok sing anut ate iku ulama maling. Kena apa? Nanti dinut wae berarti ra jujur. Lah iku mah ngaji wae. Ibu apa sing ngaji wae? Ya kritik-kritikan. Ya Abu Dzar wek seneng. Ibu Umar Ibnu Abbas. Dari Ibnu Abbas senengnya orang ngaji kok nganti bubar lan niru Nabi orang niru yasiru wala tu'asiru. Dia tahu ketemu. Kenapa sing ngaji kowe cek akeh? Mesti kira ngomong hak. Waduh. Jadi lawarian di benten-benten sama seperti sekarang. Tapi gini wow, ulama itu di kelebihan. Asal ilmu itu tidak dirubah itu pasti baik. Misalnya zina, arani haram ae. Dosa gede. Hukum rajam wajib. Sekarang Indonesia tidak ada hukum rajam. Ya tetap ngomong wajib. Gunanya adalah nanti begini. Saya kemarin diminta ngisi ngaji di kajian, saya bilang hujahnya ulama itu misalnya begini. Sekarang tidak ada hukum rajam pada orang zina. Oke, kita nggak apa-apa, nggak ada rajam. Tapi kita bisa bela hukum rajam. Saya ulang lagi, kita bisa bela hukum rajam. Sekarang pembunuhan yang karena menuduh suami selingkuh atau istri selingkuh itu berapa? Kalau ngertos di TV mawon ono sing dipateni dilebokno sapi tank sampai dilebokno LPG nopo 25 nopo kilo. Artinya sebetulnya kalau dihitung sama. Andai kan rajam dilakukan paling yang mati berapa? Toh syaratnya jelimet harus ada 4 saksi sing roh langsung. Paling yang mati 10 tidak mesti. Saya Indonesia tidak mesti. Mereka boleh seksi papat itu sedengis barwa ya bolak-balik. Nah, tapi ketika rajam tidak diterapkan, hukum liar yang mengarah ke pembunuhan karena cemburu istri membunuh suami, karena cemburu wil membunuh mbok tua, karena cemburu mantan suami selingkuh lagi diracun. Nanti terjebak pembunuhan karena keliaran sosial, keliaran hukum alam, sama karena racun kira-kira banyak mana? Banyak hukum sosial. Ya paling enggak kita punya hujah. Lah itu ilmu ora iso dilakoni lah omongno. Paham ya maksud? Paham ya maksud? Jadi misalnya rajam tidak bisa kisah juga sama. Orang bunuh itu kan harus dibunuh kecuali ahli waris maklumnya ngampuni. Terus kita ada hukum begitu. Orang membunuh hanya di penjara. Sekarang gara-gara tidak ada hukum kisos, pembunuhan begitu mudah. Kira-kira hasil yang terbunuh karena kisos sama tanpa kisos terus pembunuhan menjadi liar banyak mana? Banyak karena liar.
Nah setidaknya ulama itu gunanya ngomong-ngomong kan gitu. Jadi disebut qul falillahil hujjatul baligh. Nah ini makanya ulama itu sebenarnya masih ada di tontonan rokok tetap dintas oleh pangeran karena sing dititipi ilmu pangeran nerangno hukumnya Allah. Kan tugas ulama itu ngomong terus. Kalau sangat ada yang setuju, pokoknya ngomong. Kata semua kalau ngomong terus. Ketika orang nganggep kelon gue enak mergo bojone gelem. Ketika wong nganggep mangan gue enak mergo pakanane enak, suasana lagi damai. Iku ulama ngerti ini bergantung bumi stabil, bergantung enggak ada hujan batu. Jadi ulama itu semua tuh famsu fi manaqibiha lagi wa qulu rizki. Nah, kalau kadang disungkan mbek bojo kula pas lagi masak enak senengane kula pas usul. Waduh, matekno wong. Ya iya. Ora iso dipaksa mangan HP rokok mlebu bener saged. Rokok lu enak kami copok muangan. Bariku glegekan metu omah rokokan. Niku mun makome dhuwur. Maksudnya mun makom ngawur dhuwur niku ngono. Wis ra ono pangeran ora sapa-sapa, pokoke anane alim ngono wae. Ya tapi Allah maklumi, gitu yang dia ngotot niku Allah maklumi. Nyatanya jadi bermati salib kan. Berarti eleng-eleng kena apa surat Tabarok begitu spesial. Mereka semua nikmat sening dunia niku bergantung bumi langit dalulan, es dalulan lagi famsu fi manaqibiha. Nek wis stabil kabeh lagi saged mangan wa kulu rezeki. Ngono wae bar mangan deleng wa ilaihim nusyur. Mbok bar mangan tengah-tengah mana eling kok iki ya tetep mati. Masih cari mangan demi ketahanan hidup piye nek wis mati ya tetep mati. Buat dokter saat dunia muni kita makan untuk ketahanan hidup. Nah mesti nak di logika berarti setiap yang makan tidak akan mati karena melakukan hal yang bisa menahan hidup. Tapi nyatanya tetap dawa mati ya tetap mati. Nah melani bahwa kulum rezeki terus ayat wa ilaihim nusyur. Akhirnya ulama nak mangan raisa dan menunggu ketahanan hidup. Ya itu kegiatan benar.